Guys, watch this video. I will be back. Comot. I put am for wutu, wutu, wutu. I give am last catch. Inside me, I know say this place is a no-go area anymore. This is my last chance. Make I give am. I swim for inside. I rough anyhow. I use head, I use leg, I use hand. I make sure that I tubu everywhere, I scatter everywhere. I move. But e lo, e don go. Many things say me dey zaga toto. I no know say all those rough ride wey I dey ride so, those ta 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 wey I dey do so. Say my guy, the girl go use am take fall in love. I think say na scatter, I wan scatter the kpeku, scatter everywhere. I no know say na love e wan use am take love. So una don see how this our brother take describe how him take scatter one of him babe kpekus, because after that one night, he no want the babe again. Now, I don do video when I talk about this thing. I bring this video come because now it's coming from the horse's mouth. Na man na him talk am so. So I don do video when I talk about the way wey man take knack you for the very first time wey you dey give am kpekus. Message dey, but our ladies, our women, our girls, they no dey grab am. Now, this man talk about how him take scatter this babe kpekus, how him take baff for inside kpekus, how him take throw leg, him take throw hand, how him take do bad dive for inside this kpekus, because after that one time, he no wan do again. But what happened? The babe wey dey do all these things for inside kpekus come dey fall in love, and that is how it is for these women. If a man really wants you after one knacking, e get the way wey go take arrange that kpekus if e dey arrange am. But no, man dey scatter your kpekus, e give you five rounds for one night. For the first time wey dey give am kpekus, e knack for bed, e knack for sitting room chair, e knack for dining, e knack for bedroom, e carry you enter kitchen go knack you, e knack you for all the corners wey dey the house. You never grab the message. Some of you babe, first time wey you wan go give man kpekus, the man dey arrange gbola inside your kpekus, you close your eyes because the thing too sweet you. You don get carried away. The man dey knack, e dey do you. Na only this one time I wan chop this kpekus. So you see that thing wey our brother talk, na the fact. Kpekus wey man no need after that one visit, e get the way dem take dey handle am. Kpekus wey dem need after that one time wey dem wan eat, e get the way wey dem take dey handle am. Now, for a man that wants you after, e go suffer, dey arrange you, dey pet you, dey put gbola for your kpekus. Now, a man that wants to keep you, e no go rough handle you for the very first time wey you dey give am kpekus. These women just dey take the fact say man dey scatter their kpekus for first time, they dey take am as love, na my kpekus sweet. If na your kpekus sweet, my sister, e no go chop you like that, because food wey sweet, na small small dem dey chop am. Food wey sweet, dem no dey hurry hurry chop am finish once. Now, a man that wants to keep you after the knacking wey dey go on so, e go suffer put gbola for your kpekus. Now those men na corner dem dey start am, go put the gbola for your corner of kpekus like this. Go dey wait wetin you go talk. Go say, "Baby, if you don't want it, we can stop." Go still withdraw gbola. You say, "No, let's do it." Go come put am for here. "Baby, are you sure?" You say, "Yes, I'm sure." Go suffer. Once you put am for inside your kpekus like this, you say, "Ah!" E go remove am, go say, "No, baby, I can wait." Go say, "Let's do it. Let's do it." Go put am small. As e dey put the gbola for inside your kpekus, na so e go dey pet you. "Baby, am I hurting you? Baby, are you sure you are okay? Baby, am I satisfying you?" E go use so soft words for you. But for a man wey e make goal, e target na to knack you and just kick you out. Those one, they no dey put gbola for corner kpekus, na like this. Whether the kpekus wet o, whether e no wet o, you don serve them the kpekus. Now they want to do what they want to do and kick you out. You know say gbola cap, the top of gbola e round. For a man that wants to scatter your kpekus and push you out, they go make this their round gbola cap, eh? They go carry hammer, they go hit am, hit am, hit am. They go turn their gbola cap to shovel. E go dig down your kpekus. E go zanzan your kpekus. E go scatter all the boris. E go remove all the screws. wey dey that your kpekus. Why he's doing that? You go just say, "I love it. Ah, so he love this kpekus. Ah, ah, na so this kpekus sweet." Mumu you. Mumu you. Men don't treat kpekus like that if they want to come back to it. Na only kpekus wey dem wan wash their hand, wash their leg, put after knacking, na dem dey do like that. All those type of men wey go dey knack the kpekus wey dem no want again, the gbola, the kpekus go dry. Instead of them to come pet the kpekus, sing blues to the antenna of the kpekus, make water begin dey come out. No, dem go carry speed. For im mind, when e don throw away, you go say, "Ah, kpekus wey you do wey spit put." You don't get the message. There is a message in a way a man handles you on the very first day wey e knack your kpekus. Message dey. Na you mumu wey be say you no read the handwriting on the gbola. While he is knacking you, the handwriting on his gbola should send you a message. He flip you here, he flip you there. E no even be like a stranger to you. E be like person wey don plan your kpekus for ground. E be like person wey don visualize the kpekus for ground. You are there. Some of una, una go reach house, una go dey gist una friends, say, "Ah, I just go see Peter today. If you see the way he take knack kpekus, I believe say that guy never knack for a long time o. I believe say that guy never see kpekus. Oh my God. He's such a nice guy. The way wey e take do me. That guy never see kpekus. That guy no dey follow women dey play." Na your kpekus be the target, no be you. If a woman is the target for a man, a man will respect that kpekus during knacking. Only one round like this. The one round wey you wan give the babe, so na just to confirm, just want to know whether na im kind of kpekus. He don see the woman as in her personality is what he wants. Now he just want to go and check the kpekus compatibility with the gbola. He put her inside, water dey. He check all the four cardinal points of the kpekus, meat full am. Different, different assorted type of meat e dey inside. E don confirm am only that one round. E no go come do you like this for night. Oya, mo do again. For those men that want to scatter your kpekus and let you go, as you dey burst your kpekus water, you reach Oluku Junction. He just still burst your gbola water, he reach Oluku Junction. Before you know, even if that gbola don fall like this, e go wake the gbola up with slap. Work dey ground. This kpekus, we are finishing it today. Go wake the gbola again. Now those one go carry mende mende, kutu kutu. They go drink am. Their gbola go stand like this for the 24 hours. They go knack your kpekus, your kpekus go pee. Mumu you go think say na love e love you. You go dey fall in love with the way they handle you. Like that man said, he say he scatter the kpekus. He say he throw leg, he throw hand. He say he do badai for the kpekus because he no wan do after that time. But the person in question was falling in love with what he was doing because the person could not read the handwriting of the gbola inside her kpekus. Most of these women get carried away. First time of giving a man kpekus, you go there to study. You are there to give kpekus and you are also there to open your eyes. Study how e take handle you. Study how e take use your kpekus take play. Study how e take calm you down. E put gbola for your kpekus. You dey say, "Ash, ash, ash." E dey tell you say, "Abeg wait, abeg wait, abeg wait." You dey say, "Stop, stop, it's hot, it's hurting me, it's paining me." E go say, "Abeg wait, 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 wait." Oga kayo bole, ogbele na yo no ya kwa. After they push you away, you go corner, go there. Please, guys, subscribe to my YouTube channel, Gbola and Kpekus Activist. That is my name on YouTube. I will see you on the next topic. Ladies, be smart. Person dey scatter your kpekus like this, you go tell am say, "It's okay like this. I'm okay. Let's skip it. Let's stop it." If you even reach house, no call the person back. No call back because you no want to do again. See you on my next video.